And he said unto them, Go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. May God bless you. Amen. Tin an hena kovel zong akalula thil siam zong hena chuan chanchin tha hi hril ro. Kovel zong akan kalanga thil siam zong hena chuan chanchin tha hi kan hrilang. Lalpan mal som chero se. Amen.